Eemol gooden Morjen aula. Ekj heet een jieda een hoatlich welkom fa disen Gottesdeenst, disen Zemorjes hia. Wie haben vondoag een bät een langen Tekst. Wie wellen ons eemol äwaläsen, daut es 1. Petrus 4, Varsch 12 un wieda. Leewe Frind, wan de Vesieekjunk, derch dee jie gonen motten, uk väa heet woaren, doawäajen seet daut nich soo aun, aus wan junt waut Butajeweeneljet passieet. Daut es bloos om junen Gloowen opp de Proow to stalen. Freit junt leewa, wiels derch soone Vesieekjunk woa jie Christus siene Liedenspartna. Un dan woa jie nohäa uk de Fräd haben, no siene Harlichkjeit deeltonämen, dee däm dan ver een Dach kjemt, wan Jesus komen woat. Wan see doawäajen äwa junt schellen, daut jie Christen sent, daut es fa junt een Säajen, wiels daut meent, daut Gott sien Jeist ut de Harlichkjeit äwa junt rut. Oba seet doano, daut kjeena von junt woat motten lieden aus een Marda ooda een Stäla, ooda aus eena, dee Trubbel moakt, un sikj mank Sachen menjt, dee am nuscht kjemmren. Wäa doawäajen lieden mott, wiels hee Christ es, brukt sikj nich schämen. Dankt Gott doafäa, daut jie Christen sent. Daut es Tiet, daut daut Jerecht aunfangt, un Gott sien Volkj mott daut ieeschte väakomen. Un wan wie Christen soogoa motten jerecht woaren, woo schrakjlich woat daut fa dee, dee gottloose Sinda sent, dee Gott sien Evangelium nich jleewen wellen. Un wan de Jerajchta äwent jerat woat, woo woat dee Gottloose un Sinda to stonen komen? Doawäajen sellen dee, dee no Gott sienen Wellen lieden, doonen waut rajcht es, un äare Seelen däm aunvetruen, dee am jemoakt haft un tru es. Wie wellen noch met een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die. Wie danken die fa daut du ons noch wada hast dän Odem jeschonken, daut wie hia kunnen toopkomen. Wiels väle Städen es daut nich soo. Väle Städen es de Poat noch veleicht noch nich oppjewakjt disen Morjen. Oba du hast ons noch wada aula Jnod jeschonken, daut wie daut haben kunnen. Herr, doa dank wie die fa. Un Herr, ekj bäd uk fa dee, waut doa veleicht haben wäa must aufjäwen. Muchst du an uk treesten un wiesen, wäa du best. Un Herr, ekj bäd uk fa soone, waut derch schwoare Tieden gonen. Du weetst en jiedrem een sien Hoat, du kjanst en jiedrem een. Muchst du bloos met dee sennen. Muchst du an bloos leiden. Un muchst du an bloos Krauft jäwen, om wieda wajch to gonen. Un Herr, ekj bäd uk fa onse Rejierunk, muchst du an uk bloos leiden, daut see kjennen daut Launt soo aunleiden, aus du daut west haben, daut see nich wudden jäajen die gonen, oba leewa daut doonen, waut du velangst. Herr, daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Jo, daut es de 12. Varsch, sajen dee, leewe Frind, wan de Vesieekjunk, derch dee jie gonen motten, uk väa heet woaren, doawäajen seet daut nich soo aun, aus wan junt waut Butajeweeneljet passieet. Daut es bloos om junen Gloowen opp de Proow to stalen. Wie sellen daut met Freiden aunnämen, wan ons Gloowen woat opp de Proow jestalt. Wiels daut meent bloos soo väl, wie woaren stoakja en däm Gloowen, wie wausen en däm Gloowen. Un wie lieren dolla Gott vetruen, daut waut hee deit, daut daut rajcht es. Daut daut nich aufhenjich es von ons aus Menschen, oba daut wie ons gaunz opp Gott veloten doonen. Wie haben ons waut doaraun uk jesajcht, well, daut es nich Gott sien Wellen, daut de Menschen hia derch Lieden gonen. Gott well, daut aule Menschen sellen rikj sennen, jesunt sennen. Un soo kjenn wie noch väl mea Dinja bie. Un daut es eene Läajen. Daut es de faulsche Lia, wan see ons daut lieren, dan wiels hee sajcht, freit junt, wan jie derch dee Tieden gonen, ooda derch dee, jo, schwoare Tieden, wan ons Gloowen woat opp Proow jestalt. Wiels daut meent bloos soo väl. Doamet es daut to seenen, woo volljewossen wie aul em Gloowen sent. Un wie woaren dan uk stoakja derch daut. Wiels et en 1. Petrus 2 Varsch 11 sajcht: Leefste Frind, jie sent hia framd un reisen hia bloos derch. Wiels june werkjlichet Tus em Himmel es. Doawäajen bäd ekj junt, hoolt junt frie von dee beese Lost en dise Welt, dee es nich fa junt, dee well june Seelen en de Grunt brinjen. Un wan wie Kjinja Gottes sent, dan kjenn wie daut uk met Woarheit sajen. Dit es nich ons Tus hia. Wie reisen hia bloos derch. Un waut wie hia aules to seenen kjrieen, wan wie hia opp dise Reis sent, daut es eenjemol meist nich auntoseenen un nich to jleewen. Wiels wan wie daut seenen doonen, wan Gott dän Mensch bloos mol hanjäwen deit, woo bees dee sent, waut dee aules aunrechten doonen. Doa jedocht, soo aus daut nu jrod en de States sitt. De mieeschte groote Städa. Daut es bloos to seenen, dee loten sikj nich von Gott leiden. Dee sent jeleit von äa ieejnet Fleesch un von dän Soton. Soo aus dee doa läwen doonen. Es daut bloos doa, nä, daut es en de gaunze Welt. En de gaunze Welt sent Trubbels, but wua daut nu soo sea to seenen es, daut es jrod doa soo. Wua doa soo väl woat tonicht jebrocht un jäajen ons sent. Un wie finjen daut uk bloos en de Bibel, daut es woo de Menschen sent. Dee sent jäajen ons un dee sent bees un dee gonen, soo aus an daut jankat. Dee gonen äare Lost no. But doano, wie kjennen ons freien, wan wie ieescht hia soo wajchjeholt woaren, ooda wan ons Odem ieescht woat jenomen woaren, dan sent wie opp dise Reis velenjd. Dan sent wie doa aunjekomen, wua wie opp dän Wajch han wieren no dän Himmel. No Jesus Christus, wua wie am woaren lowen un priesen fa daut, waut hee jedonen haft. Matäus 5 Varsch 11 sajcht: Seelich sent jie, wan de Menschen om mienhaulwen äwa junt schellen, junt vefoljen un junt aulahaunt Schlajchtet noräden, wan daut nich soo es. Hieet sikj daut soo, aus wan wie bloos sellen jesunde Doag han un daut ons bloos emma saul scheen gonen. Oba hee sajcht hia: Seelich sent jie, wan wie woaren om Christus sienhaulwen vefolcht, wan wie woaren om Christus sienhaulwen vespott, dan freit junt. Wiels dan weet wie, wie sent opp dän rajchten Wajch. Un wuaderch weet wie daut äwahaupt, daut wie Kjinja Gottes sent? Well, daut es, wiels de Jeist sajcht ons em Jeist daut, daut wie Kjinja Gottes sent. Un daut aundre Dinkj, ons sent de Sinden soo jäajen ons. Un es daut nich goot, soo aus eena läwen deit? Välmol sitt eena sikj, wan eena sikj mol em Spieejel beseenen deit, woo eena noch waut soo schrakjlich kort jekomen es. Oba doano, wie kjennen ons doamet treesten. Christus steit doa aun fa ons. Hee es jestorwen fa onse Sinden. Jeft ons daut nu de Frieheit, daut wie kjennen bloos wieda en Sind läwen, nä. Soo aus ekj aul säd, daut ons es uk ech goot soo, aus wie läwen doonen. Wie wudden jleichen, wan wie kunnen heilja läwen, wan wie soo läwen deeden, aus Christus hia jeläft haft. Oba wie weeten uk, wie kjennen daut nich. Wie sent nich Christus. Wie sent hia eemol noch en jefolnet Fleesch. Wie woaren nich soo vollkomen sennen, aus hee es, oba wie sträwen doano, om soo to woaren, aus hee wia. De 12. Varsch en Matäus 5 sajcht: Freit junt un siet hechst froo. Daut woat junt em Himmel goot beloont woaren. Wiels jroosa haben see de Profeeten vefolcht, dee ver junt wieren. Soo, wan see de Profeeten vefolcht haben, dan kjenn wie uk opp eene Vefoljunk räakjnen. Wiels wie sent nich, eemol nich too schwoa, ooda soo väl bäta aus dee, waut wie daut nich woaren brucken derchgonen. Un hee sajcht, freit junt, wan jie daut bejäajnen doonen. Aulsoo Reema 5 Varsch 3 sajcht, oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten. Wiels wie weeten, daut wie derch Lieden jeduldich staunthauft to sennen. Oba nich bloos daut. Siet uk froo, wan wie hia derch Lieden gonen. Kjikjt opp, kjikjt opp no Gott. Hee woat ons niemols nich em Stich loten. Hee woat ons nich auleen loten, soo aus de Menschen hia aundre Menschen dan veleicht em Stich loten, wan eemol waut schwoa jeit. Daut es nich waut von Gott wie haben. Hee es doa aule Tiet met ons. Un hee woat ons never nich doch loten. Un dän gooden Troost, waut wie noch haben, hee woat ons et nich loten schwoa bat vesocht woaren, aus wie vedroagen kjennen. Soo aus hee sajen deed. Doa woat hee no kjikjen. Wäajen waut mott wie dan derch Lieden gonen? Na, wiels daut jrods wäajen ons proowen, ons Gloowen proowen, utproowen, seenen woo stoakj daut es, ooda woo ajcht daut es. Hee sajcht uk, soo aus Golt derch Fia jeschekjt woat, om to seenen woo ajcht daut es, soo mott ons Gloowen uk derch Fia jeschekjt un jereinicht woaren. Staunthauft sennen but onsen Charakta opp. Un daut wirkjt en ons Hopninj. Wan wie nu never nich derch Lieden gonen deeden fa Christus, wudd wie dan werkjlich eene läwendje Hopninj haben? Ooda wudd wie ons dan bloos selfst waut haben enjebilt? Oba wie bloos wudden selfst sajen, wie sent Christen. Oba wie wudden niemols nich derch Lieden gonen fa Christus. Ekj jleew, soon Mensch, daut saul sikj dan veleicht ieescht mol unjasieekjen. Seenen, aus hee werkjlich een Christ es, ooda aus hee bloos een selfstjemoakta Christ es. Ooda een soojenaunda Christ. Trigj hia no onsen Tekst, de 13. Varsch. Freit junt leewa, wiels derch soone Vesieekjungen woa jie Christus siene Liedenspoatna. Soo, wan wie derch Lieden gonen, waut wie enne Werkjlichkjeit wudden motten toostonen, jlikj aula, wie sent hia noch, wie kjennen soont goanich opp ons. Daut wie aul sent derch schrakjlich schwoare Tieden jegonen, wäajen om Christus sien haulwen. Ekj jleew, wan wie oprechtich sent, dan mott wie sajen, wie kjennen soont goanich. Oba doano, wie kjennen seenen, rom de Welt, daut jeft soone Städen, wua dee eefach motten äa Läwen jäwen fa Christus, wiels see bloos aun am jleewen doonen, wiels Gott an jerat haft. Oba daut goode Dinkj es doano, see kjennen Christus goanich aufsajen, wan see daut wellen haben. Wiels Gott helt an doa. Gott bewoat an. Gott bewoat daut, waut hee sikj jekoft haft met sien Bloot. Daut woat hee nich bloos gonen loten. Krakjt soo aus wan wie waut jekoft haben. Mol soo een billjet Biespel, oba daut bewoa wie uk. Un woo väl dolla deit Gott daut, waut hee met sienen eejnen Sän jekoft haft, met sienen eejnen Sän sien Bloot. Hee woat daut niemols nich loosloten. Un dan woa jie nohäa uk dee. Un dan woa jie nohäa uk dee Freid haben, aun siene Harlichkjeit deeltonämen, dee dan ver dän Dach kjemt, wan Jesus komen woat. Wan wie derch aul de Lieden gonen, un wan wie werkjlich Kjinja Gottes sent, dan woa wie noch mol dän scheenen Himmel oawen. Dan woa wie doa aunkomen, wua Christus es. Daut es gaunz kloa, daut es ons Vespräakjen. Un waut Gott vesproaken haft, sajcht hee, jeit nich trigj to nämen. Wan hee ons haft eewjet Läwen vesproaken, daut woat hee niemols nich trigj nämen, wiels hee haft daut vesproaken. Wiels hee es Herr. Wan see doawäajen äwa junt schellen, daut jie Christen sent, daut es fa junt een Säajen, wiels daut meent, daut Gott sien Jeist ut de Harlichkjeit äwa junt rut. Välmols wudd sikj daut veleicht nich soo jesäajent feelen, wan see mie veleicht wudden vespotten ooda veschiedenste Dinja toosaten. Oba hee sajcht, daut es fa junt een Säajen, wan daut passieren deit. Daut goode Dinkj es dan bloos, wie kjikjen dan bloos emma dolla opp un wie vetruen emma dolla Gott, wan ons vefolcht woat, wan wie derch Lieden gonen, derch schwoare Tieden gonen. Daut brinjt ons bloos emma eene jratre Buss nenn, daut wie am emma dolla aunerkjanen fa wäa hee es. Aposteljeschicht 15:41. Dan veleeten de Apostel dän Rot un freiden sikj, daut see wieren wieet jeacht worden, fa Jesus sienen Nomen Schaund to lieden. Frei wie ons uk, daut wie daut noch wieet sent, de Vefoljunk derchtogonen ooda to lieden fa sienen Nomen? Wiels daut es waut de Apostel deeden. See jinjen wajch un freiden sikj, daut see daut äwahaupt noch wieet jewast wieren, to lieden fa Christus. De Jeist selfst jeft onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Daut kjemt nich bloos ut ons selfst, ooda daut ons daut wäa haft enjerät, daut wie nu Kjinja Gottes sent. Nich de werkjliche Kjinja Gottes. Daut sajcht Gott sien Jeist, onsen Jeist, daut wie Kjinja Gottes sent. Daut brucken Menschen ons nich enräden. Soo es daut välmols dan woat jedonen. Bät met, ooda häft Henj opp, un dan woat de Prädja veleicht een Jebäd doonen. Dan sajcht hee, nu sie jie Kjinja Gottes. Wan de Jeist, dän äaren Jeist daut noch nich jesajcht haft, daut see Kjinja Gottes sent, dan sent see noch krakjt soo veloaren aus ea. Daut sent dan noch nich Kjinja Gottes. Wiels daut mott de Jeist eemol doonen, dän Mensch daut weeten loten, daut hee jerat es. Sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Soo aus ekj hia noch veräden deed von daut Oafgoot woat bewoat von dän Himmel fa ons. Un hee sajcht, sent wie oba Kjinja, dan sent wie Christus siene Metoawen. Un daut Oafgoot woat doa bewoat fa ons em Himmel. Daut woat nich hia soo opp de Ieed, wua daut kaun vekomen. Doa wua daut bewoat woat, doa kaun nuscht bie. Doa kaun kjeen Mensch bie, doa kaun kjeen Rost bie, doa kaun nuscht nich bie. Daut woat doa sennen, wan wie ieescht bie doa sent. Daut es, wan wie met am toop lieden, daut wie uk met am toop veharlicht woaren. Wan wie met Christus toop lieden woaren, dan woa wie uk met am toop veharlicht woaren. En de Werkjlichkjeit, wan wie oprechtich sent, jo, wie daut jleewen jleewen, daut wie daut noch sent wieet jewast, daut hee ons haft daut eewje Läwen jeschonken. Daut wie Christus siene Metoawen sent. Wan eena sikj selfst besett, dan mott eena bloos sajen, un hee haud sikj bloos de Hal vedeent. Oba Christus haud eenen aundren Plon. Hee haud eenen Plon, ons hia to raden. Hee haud eenen Plon, ons trigj no Hus to holen, toop to holen, wiels hee kjeem fa siene Schop hia opp Ieed un jeef sien Läwen. Soo sea aus daut Lieden fa Christus en ons Läwen nenkjemt, soo sea kjemt uk Gott sien Troost äwa ons. Soo, je dolla wie lieden doonen, je dolla see doa jeläden han, je dolla es Gott sien Troost bloos noch en an nenjekomen. Wiels Gott lat siene Kjinja nich auleen. Gott bewoat dee. Un hee treest uk. De sasde Varsch hia en Reema 8, en 2. Korinta 1 Varsch 5 un 6. Wan wie lieden motten, passieet daut doatoo, daut jie jetreest un jerat woaren. Daut es waut passieren deit, daut wie jerat woaren, doatoo, doawäajen jrods go wie derch lieden. Wiels een Christ, waut nich een Christ es, dee woat nich derch siene Lieden gonen fa Christus. Dee, jo, sure, dee woaren uk derch Lieden gonen, oba fa waut? Wan see sent bees jewast, wan see sent Marda jewast, ooda jestolen haben, ooda onoprechtich jewast, daut kaun an Lieden brinjen. Oba de Kjinja Gottes, dee woaren lieden fa Christus. Un dan passieet daut uk doatoo, daut wie jerat woaren, daut wie jetreest woaren. Un wan wie jetreest woaren, dan deent daut doatoo, daut jie staunthauft un jeduldich bliewen en soone Lieden, aus wie uk derchgonen motten. Petrus, dee haft en sien Breef hia, derch dän Breef uk väl jeschräwen von Lieden, daut wie woaren derch Lieden gonen, daut wie sellen ons Näakjsten goot sennen. Un daut haft hee de Kjinja Gottes jeschräwen, daut wie daut woaren fa onsen Brooda, onse Sesta doonen em Harn, daut wie woaren Metleet haben met dee, daut wie dee uk woaren treesten, metlieden. Trigj hia no onsen Tekst hia, de 15. Varsch. Seet doano, daut kjeena von junt woat motten lieden aus een Marda ooda Stäla, ooda aus eena, dee Trubbel moakt un sikj mank Sachen menjt, dee am nuscht kjemmren. Dit schrift hee hia to Christen. Seet doano, daut jie nich woaren motten doawäajen lieden. Daut wie woaren een heiljet Läwen läwen, daut wie woaren soon Läwen läwen, aus Gott well von ons. Dan woaren wie nich brucken wäajen soone Dinja aus daut lieden. Doa woa wie dan nich brucken derchgonen. Ieeschte Tessalonicha 4, Varsch 11 sajcht daut: Lot daut eene Lierensaach fa junt woaren, daut jie sellen stell un ruhich läwen, daut een jiedra sikj om siene Sach kjemmat un soo oabeit, aus wie junt daut jelieet haben. Sell wie nu stell sennen von Gott sien Wuat, soone Lieren, aus wie weeten, waut doa romgonen, daut wie sellen, daut bloos de Prädja mott aun Sindach Vemeddach doonen, äwent motten see nich von Gott sien Wuat räden. No, daut es nich, waut daut meent. Wie sellen een heiljet Läwen läwen, wie sellen nich Onru aunstalen. Wie sellen soo läwen, aus hee von ons velangt haft. Un uk soo schaufen, aus hee daut ons daut haft jesajcht, waut wie sellen. Wiels hee sajcht, soona, waut nich schaufen well, saul nich äten. Woo väl Menschen hia opp Ieed wudden dan aul nich sellen frie nich äten? Woo väl läajen sikj bloos opp Gaussen rom, prachren doa bloos un proowen bloos von aundre met to läwen? Wan daut woat soo utjeläft, aus Gott sien Wuat hia sajen deit, aus daut sajen deit, dan wudden hia oba schrakjlich väl Menschen doothungren. Wan wie weeten daut, woo väl doa sent, waut doa nich mol oabeiden haben, waut doa nich mol schaufen wellen. Hia en de 12. Varsch sajcht daut: De Welt saul junt opprechtet Läwen seenen un daut jie von kjeenem aufhenjich sent. Soo, wie sellen schaufen gonen, daut wie nich von dän Näakjsten aufhenjich sent. Wie weeten daut doano, doa sent Menschen, dee kjennen bloos nich schaufen. Un dan mott doa eemol nu seenen, daut see uk woaren waut haben. wan daut eene Sesta, een Brooda enne Jemeent es, wiels de Menschen haben nich aule de Jesuntheit, daut see schaufen kjennen. Oba hee sajcht hia, wie sellen soo läwen, daut de Welt daut seenen deit. Un daut wie von kjeen Mensch nich aufhenjich sent. Daut wie nu veleicht gonen prachren, wan wie goot aundasch wudden, wan wie goot schaufen kjennen. Daut es woo Christen sellen läwen. Christen sellen een Licht sennen fa dise Welt. Un see sellen soo läwen, daut de Welt daut seenen kaun. Daut sent aundre Menschen, daut sent werkjlich Kjinja Gottes, wan see uk soo jehaust sent äwa dee. Hia en 16. Varsch en onse Tekst. Wäa doawäajen lieden mott, wiels hee Christ es, brukt sikj nich schämen. Dankt Gott doafäa, daut jie Christen sent. Soo, wan wie wäajen Christus lieden doonen, dan bruck wie ons nich schämen. Oba wan wie nu lieden wudden, wäajen wie hauden veleicht Dinja jedonen, waut wie nich sullen, onoprechtich jewast, ooda Mort begonen, ooda stälen, soon Mensch sull sikj schämen. Oba nich, wan hee fa Christus lieden deit. Dee brukt sikj nich schämen. Dee kaun sikj freien, daut hee daut noch wieet es. Denkj, daut Psalm, saj ekj, eent von David sien Psalm. Psalm 23. De Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp de jreene Weid un lat mie biem freschen Wota reiwen. Wan wie ons opp onsen Gott veloten, dan woat ons daut nuscht aun nuscht fälen. Hee woat doa nu seenen, daut wie doa hankomen, waut hee ons vesproaken haft. Hee woat ons opp de jreene Weid brinjen, soo aus David hia sajen deed. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj, om sienen Nomen sien haulwen. Doa sent väle Christen, waut doa sajen, see sent Christen, oba äant Läwen see oaja aus de Welt veleicht deit. Un see nanen sikj Christen, oba hee sajcht, de Herr leit mie aum rajchten Wajch. Un daut es waut hee ons uk woat doonen. Hee woat ons uk opp de Wäaj leiden, wua hee well han, waut wie sellen gonen. Weens wan wie ons gaunz opp Gott veloten doonen. Daut wie ons soo opp veloten doonen, daut hee ons nich woat em Stich loten. Un daut hee doano woat seenen, daut wie daut han, waut wie brucken doonen. En de 4. Varsch sajcht: "Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeenen Onjlekj, wiels du best bie mie." Wie brucken ons nich ferchten, wan wie derch Dinja gonen, waut ons ea wudden han schwierich jeloten. Wiels wie weeten daut nu, Gott es met ons. Hee es ons Läwen. Hee fieet ons. Doawäajen kjenn wie ons opp Gott veloten, daut hee ons doa woat leiden, wua hee ons well. Sent wie nu emma jehuarsom, daut wie emma doa krakjt gonen, wua hee ons leiden well? Ekj jleew, wie wudden motten toostonen, daut wie nich emma sent. Daut wie eenjemol noch utleisen. Oba daut goode Dinkj es, hee lat ons nich doa lijen, hee holt ons emma wada trigj. Dien Stock un diene Stat sent mien Troost. Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eelj opp dän Kopp, mien Kuffel rant äwa. Secha woat diene truhoatje Leew met mie sennen, soo lang aus ekj läw. Waut fa een Troost hab wie? Hee woat siene truhoatje Leew niemols sikj trigj trakjen. Hee woat doa sennen, soo lang aus wie läwen. Un ekj woa en dän Harn sien Hus bliewen fa emma. Wan wie doa aunjekomen sent, daut woat bloos soo scheen sennen, daut wie daut nich mol utspräakjen kjennen. Un ekj jleew uk nich, daut doa Welt, ekj weet, daut doa es nich jenuach Papia ooda Tint opp dise Welt, waut daut kaun beschriewen, woo harlich daut doa woat sennen un woo scheen. Hia en de 17. Varsch, daut es Tiet, daut daut Jerecht aunfangt, un Gott sien Volkj mott daut ieeschte väakomen. Un wan wie Christen soogoa motten jerecht woaren, woo schrakjlich woat et fa dee gottloose Sinda sennen, dee Gott sien Evangelium nich jleewen wellen. Wiels wie weeten noch von waut de Bibel räden deit, woo de Sinda woaren hankomen, woo schrakjlich daut woat sennen. Un krakjt doa uk, ekj jleew nich, daut doa jenuach Papia ooda Tint opp dise Ieed es, ea jewast es, waut daut kaun beschriewen, woo schrakjlich daut doa woat fa dee Menschen sennen. Wan wie 2. Tessalonicha 1 Varsch 6 sajen, daut wiels Gott woat doano doonen, waut rajcht es. Hee woat de Menschen rajcht rechten. Hee woat nich een Mensch doano rechten, aus de Menschen hia em Fäl stonen, veleicht doano, woo väl Jelt see auntolen doonen. Nä, hee woat daut rajcht doonen. Hee woat gaunz oprechtich sennen bie daut. Hee woat dänjanjen, waut Lieden äwa junt brinjen, uk doano lieden loten. Soo, hia hieet sikj daut noch soo, de Menschen, waut de Christen vefoljen doonen, Dinja toosaten doonen, dee woat hee uk noch apoat eene Strof jäwen, dee woat hee uk noch apoat lieden loten. Wiels hee sajcht, doano aus see Lieden äwa ons jebrocht haben, woat hee äwa dee. Un junt, dee jie nu lieden motten, woat hee de Ru jäwen. Jrod soo aus ons. Dit woat hee doonen, wan de Har Jesus met siene jewaultje Enjel vom Himmel komen woat en eenem flaumenden Fia. Hee woat dee rechten, waut doa nuscht von am wellen, waut doa veloaren gonen, waut hee en Fia saul schmieten, soo aus de Bibel ons lieren deit. Un dee, waut doa jerat sent, dee woaren en de Harlichkjeit sennen met am toop. Dee woaren em Himmel sennen. De 8. Varsch sajcht, dan woaren dee jestroft woaren, dee von Gott nuscht weeten wellen un no daut Evangelium von onsen Harn Jesus nich horchen wellen. Un daut woat schrakjlich sennen. Doa, wua dee aunkomen, waut nuscht nich von Gott wellen, waut nich no am horchen wellen, dee woaren fa eewich veloaren gonen. Äare Strof es, eewich veloaren to gonen un von Gott jetrant to sennen. Doa woat de Jeist nich mea bie an sennen. Doa woat Gott nich mea dicht bie an sennen. Doa woat hee wiet auf sennen von an. Un doa woaren see en de Eewichkjeit toobrinjen. Daut woat nich noch mol een Enj haben. Wiels hee sajcht daut, dee gonen eewich veloaren. Daut sikj bloos waut stoot, soo aus de jewesse Lieren romgonen. Bloos waut Tiet un dan es daut Poat derch. Na, daut es fa eewich. Wiet wajch von Gott siene Harlichkjeit un Macht. Daut es waut dee woaren sennen. Dee woaren wiet auf von am sennen. Doa woat Gott nich mea sennen, doa woat de Jeist nich sennen. Oba fa dee, dee sikj haben heiljen loten, ooda bäta jesajcht, dee waut jeheilicht sent, woat daut ondenkboare Harlichkjeit bedieden. Ondenkboa. Wan daut sajcht ondenkboa, kjenn wie ons doa werkjlich nenloten, woo harlich daut doa woat sennen, ooda woo goot daut doa woat sennen fa ons aus Kjinja Gottes. Nu, ekj jleew, wie kjennen nich. Un doawäajen woat de Kjinja Gottes doano luren, waut see doa hankomen, om to seenen, waut doa werkjlich reed jemoakt es fa ons, ooda waut doa reed es fa ons, waut von Oafgoot wie to kjrieen haben. Aun däm Dach, wan Jesus komen woat, woat hee von dee Sienje jeieet un veharlicht woaren. Jie woaren uk mank dee sennen, wiels jie jleewen, waut wie junt prädjen. Soo, daut sent nich bloos jane Joaspa, waut wie woaren doa mank sennen. Jieda eena, well, jieda Kjint Gottes, dee woat doa sennen. Hia en dän 19. Varsch. Doawäajen sellen dee, dee no Gott sienen Wellen lieden, doonen waut rajcht es, un äare Seelen däm aunvetruen, dee am jemoakt haft un tru es. Doawäajen jrod sell wie fa dän Harn läwen, wiels hee ons jerat haft, hee ons jemoakt haft, un hee ons nich bloos haft gonen loten. Doawäajen jrod sell wie fa am läwen. Wie sellen am veharlichen met onsen Kjarpa, soo aus Gott sien Wuat daut noch sajen deit, wiels wie sent een Tempel fa dän Heiljen Jeist. Soo aus Psalm 19, Psalm 31, Varsch 5 sajen deit: Lot mie nich en de Faul nenkomen, dee see heimlich fa mie jestalt haben. Bie die finj ekj Schutz, en diene Henj befäl ekj mienen Jeist. Du hast mie jerat, Herr, du trua Gott. Jeit ons daut uk soo aus David daut jeit, daut wie onsen Jeist en am siene Henj befälen doonen. Filippa 4, Varsch 6 un 7, hia nu noch hia en latst. Sorjt junt om nuscht, lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält. Wie ons om nuscht sorjen, wie Gott daut brinjen, wie am vetruen, daut hee daut woat derchfieren, waut hee sitt, waut ons fälen deit. Em Jebäd. Un lot sienen Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Wie ons opp dän Harn veloten, wie am aules brinjen, waut emma ons schwoa jeit. Jieda eena weet, waut hee oppem Hoaten haft, waut brinjt daut ver dän Harn. Wiels wan wie am vetruen un am daut brinjen, dan woat daut välmol soo väl leichta. Oba wan wie daut selfst wellen, dan sent wie boolt en Trubbels nenjerant. Oba soo aus ekj aul säd, daut Gott woat ons niemols nich auleen loten. Hee leit ons en aule Woarheit en däm Jeist. Wie noch eemol toom Jebäd gonen. Himmlischa Voda, ekj dank die fa daut du Herr best. Un Herr, ekj mott daut toostonen, eena feelt sikj välmol soo schwak, waut eena dien Wuat kaun rutbrinjen. Herr, mol soo oft. Oba dan noch, Herr, ekj bäd, muchst du daut bloos jiedem eenen jäwen, waut dee nutzlich es. Un Herr, ekj bäd, muchst du ons uk bloos leiden en aule Woarheit, daut wie bloos muchten doa doonen, wua du ons west, opp dän Stich, waut du ons leiden west. Daut wie nich muchten jäajenaun sennen, oba daut wie bloos muchten gonen, wan du ons west rutschekjen, ooda waut emma du ons west brucken too. Daut wie jehuarsom sennen. Un Herr, ekj bäd uk, wan wie derch Vefoljunk gonen, ooda derch Lieden gonen motten, waut wie noch nich opp ons haben brukt. Oba daut wie emma bloos wudden oppkjikjen un die danken doafäa, daut wie daut noch wieet sent. Herr, ekj bäd uk fa dee, waut die noch nich kjanen, waut doa noch opp dän Wajch no de Hal sent. Muchst du doa met dien Jeist schaufen, daut doa bloos emma mea Menschen kjennen rutjerat woaren. un jerat woaren, daut dee nich derwen veloaren gonen. Oba doano, Herr, wie jäwen daut aules en diene Henj, daut du daut bloos woascht soo leiden, aus du daut west. Un Herr, ekj bäd, muchst du ons schwakjet Jebäd uk aunhieren. Muchst du uk von daut moaken, waut du west. Herr, daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen.